nung boroni phai mani boro phai ini tam khaina phai rajana naina phai nuna nuwa sabo nugya kho nu rajana kaham ka har hamjak kan nana para ka boro nalia bare kan nung tene buba grano nasi chu tong na buba ke tong nung buba grano tabung nasi ni ke tong buba gra phai ma ya golo nung tam phai nai buba grano tam phai na ro he bukhaw tong tong Turut kaya jenis kilo, borok kebang mah, hamnani cek. Nana ni mungkai, nona kau hai kai lam thong nani, noni samong nana tuh. Sini buku tongro kaham ini para kabar lah. Rata kola, nung buba kerana kaham kan hamjak na ble. Mau hai kai. Buba kerata kelak jira jiti no. Tong tong. Nana ni mungkai tam mungka nana ni mung. Ini mung tamo. Hai borok rong nok khasang nani payano. Kaisa kolomung. Ini disiplin ni maintenance kok sanan thang tanga. Sini bubagra paimani somoyo. Je bubagra no khulumno hinairo bokabai. Kholai tolawo ya kongrui saboi. Ya saboi kholai tolawo kai khulumdi bubagra no. Te ya kongra moi hogoi khulumno nangya. Disiplin kai tongnani bagai. Khabai ko bagai final bai koi nai. Chalo. Deh. Bang nonton kita. Tui ro pangkang hukai ବ୍ୟବস্থা tongo. O tui bagang nai. Sini Krishna Shepali. Bole nayo. Thakla bui kiri khogi tawo nini ani bagai. Bubaga. Jago